Udah nih. Nih masih ada. Abang ngecek mister dulu dah, kali aja udah kelar. Terus yang ngocok telurnya siapa? Kalau abang ngocok telur lagi, ntar kagak ada yang ngecek mixer. Bapak kok kepikiran terus omongannya Mas. Belum dikocok bang telurnya. Gimana caranya? Gini. Ah, yaudah, abang bisa. Bukan begitu bang, ngocoknya. Ya habis gimana? Masa ngocok telur aja nggak bisa? Makanya jangan suka ngeremehin perempuan. Ya abang nggak pernah ngeremehin. Pernah? Kapan? Abang lupa saking seringnya. Kalau sering kapan? Ih, udah, kocok telurnya. Gitu. Ih. Kalau tukang ojek kompak, kalian bisa jadi kuat. Kuat-kuat apa? Kuat itu bisa bikin kalian tidak mudah diadu domba. Ah, kita nggak mungkin diadu domba. Mungkin aja. Menurut buku yang saya baca, semua orang itu ada kemungkinan bisa diadu domba. Tapi kan kita bukan domba, Pak. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Be? Gue lihat motor laki lo ngejogrok aja. Kagak narik dia. Lagi bantuin Tati bikin kue. Emang dia bisa? Bisa. Ya, kalau si Ojak bisa, gue juga bisa. Jangan, Be. Ya. Hah? Lu ngocok telur kayak orang singit. Ya namanya juga nggak tahu caranya, Be. Jak, lu kudu biasain cok telur. Gimana mau biasain, kan Ojak tukang ojek, kagak pernah belajar beginian. Jak, dulu tiap mau lebaran, gua ngaduk dodol lebih gede dari kocokan telur lu. Ya kan lain, Be. Bantah aja lu kalau dikasih tahu. Ngocok telur kagak perlu singit. Kayak lu gitu. Mas Pur, ingat, kamu harus nengok Bang Ojak. Iya, Pak. Kalau bisa, bantu dia. Iya, Pak. Kalau kalian saling tolong-menolong, nah, segala sesuatunya pasti bisa diatasi. Iya, Pak. Pak Sopyan nggak ikut sekalian, terus sama bantu si Ojak. Saya pasti datang, tapi nunggu kabar dari Mas Pur dulu ya. Pak. Mas Pur, nggak usah ragu-ragu, datang langsung ke rumah Ojak. Ongkosnya. Astagfirullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Hah? Tadi Ibu lihat Bapak ngomong sama Mas Purnya serius sekali. Iya. Soal Bang Ojak. Soal apa, Pak? Itu dia, Bu. Bapak juga nggak jelas. Jadi Bapak sama Mas Pur tadi ngomongin yang tidak jelas. Lagian gini hari gitu, ngocok telur masih pakai tangan aja. Kan udah ada alatnya. Apaan tuh? Yeah. Blender. Mixer, Be. Ya, itu maksud gua. Mixer Tati rusak, Be. Jak, mixer bini lo rusak kok kagak lo betulin? Udah Ojak bawa tukang servis. Oh gitu, gua kirain belum. Yaudah kalau gitu, gua pamit ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah. Masih ada 2 kilo lagi yang harus dikocok, Bang. Apa? Dari mana, Be? Dari rumah si Ojak. Ojak ada di rumah. Ada. Gimana dia? Katanya ada masalah. Lu mau tahu? Mau. Kepo lu ah. Cie, babe gaul nih ye. Yang, udah nih. Nih masih ada. Abang ngecek mister dulu dah, kali aja udah kelar. Terus yang ngocok telurnya siapa? Kalau abang ngocok telur lagi, ntar kagak ada yang ngecek mixer. Bapak kok kepikiran terus omongannya Mas Pur tadi ya? Omongannya yang tidak jelas itu. Yang nggak jelas itu kejadiannya, bukan omongannya. Maksud Bapak gimana sih? Ibu indak jelas. Mas Pur bilang, Bang Ojak itu dapat musibah. Onde mande. Musibah apa, Pak? Nah itu yang Bapak nggak jelas. Kalau begitu, Bapak ya yang lanjut potong-potong buah buat es buah nanti. Ibu mau kemana? Ibu mau cari info musibah yang dialami Bang Ojak. Onde mande. Mak, Bu Nur, Mak dari mana? habis nawar-nawarin kue. Bu Nur mau? Indah sekarang ya, Mak. Bu Nur mau kemana? Saya mau ke warung. Oh ya, Mak. Saya dengar Bang Ojak kena musibah ya? Oh seperti itu. Musibah apa? Saya enggak tahu. Emak tahu. Kagak tahu. Kalau emak enggak tahu, terus saya cari taunya sama siapa dong, Mak? Ke tukang tahu kali. Dari tadi lu masih di sini, John. Kamu salah, cuy. Aku udah ke masjid ibadah. Ibadah apa molor? Begini nih, yang nggak pernah sekolah madrasah. Molornya orang puasa itu ibadah, cuy. Ibadah sih ibadah, John. Tapi nggak sampai ileran juga kali. Ampur, Bunga. nggak mau nganterin bunga ya? Mau dong. Kalau Om mau, artinya bunga nggak usah bayar dong. Nggak bayar gimana? Om Pur kan tukang ojek. Makanya jangan salah ngomong, cuy. Ayo. Ya Om, Bentar ya, Bunga. Update status dulu. Ada pengangguran, lagi galau di pangkalan, nggak ada kerjaan. CK, CK, CKK. Weh, cuy. Omongan kamu sama sekali tidak menyakiti perasaan aku, cuy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lo ngocok pakai tangan. Mixer lu mana? Mixer tati rusak, Mak. Oh seperti itu. Iya, Mak. Lagi diservis sama Bang Ojak. Bakalan bener kagak? Bakalan bener atau enggaknya tergantung kabar dari Bang Ojak, Mak. Terus laki lu kapan datengnya? Kalau mixernya udah bener, Mak. Om Pur, puasa. Biar gini-gini, Om Pur selalu puasa. Om, kalau ngomong nggak usah ngadep belakang. Kenapa? Bunga nggak tahan sama bau. Kalau emang udah parah rusaknya, beli lagi aja.